Keklem kadokave do-an atum akiro parpikpiklo lapen apor chipi apot. Si jasemet pet pini pherangke athengno kevang alamthe abang lapen helo non kedamtang atumi hetjong eviction keklem ladak penang komane keso saline eli hinglen, komane exam osomar atum sitame lo kacharli osomar atum sitame exam chipidun longle set pen chenglok penang keso-an rat det hekphrong ta la-an pin Karbi Karbak aso kalima pu message sitame methang Karbi hijan angbong si la-an pin khei isi angbong, methang hijan angbong, methang Karbi hijan angbong lapuson kachinek kacheholo hala an keklem thek, hala katheklong abangke ningduk meme lapen labang la-an pin apor pai Karbi arat chini damlo komat abang pu jasemet pet la BJP pu atum abang alanglitum dak Team Karbi Anglong kachari atum Karbi akhei aphan ahokpet kachinghon, ko-an angdeng kachinghon ma, ko-an ma kelang ponji, ko-ansi kerung ponji ma halabangso alang ma itum dak thekdak kang lapen kedamtang apor ta itum theklong bomlo. Halaso katheklong pen la angthun angthun chesong bom vang bomlo lasi. Jasemet pet Team Karbi Anglong atum aphan neli kipu kangtung lapen rat det non itum kachini abangke party ke lake pini ake-ik penap kamorok penap de ke-er penap de ke-er akelok kopi tong kedo ini hala ba tame ilitum ke jasemet Karbi Karbak aso chinghon chinghon he chelang chelang ta ilitum si chelangpo. Lasi jasemet pet abangke non la Team Karbi Anglong pu la BJP atum kachari atum jasemet pet alanglitum ke kalikla itum inglong aso aphan chi-unchot. Karbi hijan chi-unchot, Karbi hijan iduk chinghoi chot, Karbi hijan kachepavir aphansi itum keklemlok. Non bisar alam dak eviction thekphrong Karbi Karbak aso ladak ko-an ningkan kep sose ladak kapathir tang dak biri bithung chepangchotang ba kaboche sonse dak nangkechengtang inut abang putum tang ningkan kep kep kaboche sonse kedotang ahem ri keching hala ke lamso kali. Ta non apor pon non dak itum Phelangpi along, Kheroni along aningkan, aningkan, ningkan ingkoi thomkep sose nangkachesong Sarthe Phangcho dak nelitum hem adung hala dak Phelangpi along Karbi alongle thekdet abang kengsang aso atum abang lake komane alongle pu kali Karbi alongle thekdet abang cherai bor-idet Bihari atum hala sitame ana High Court along case chedan det har kona kap along opera case kachedan along tin along ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphansi alangtum arpu pilo labangso alongle along ke kelang kachari kopi ma dak arpu ken dak council atum aphansi arpu pilo pusi pini arni anta labangso Sarthe Phangcho alongle Karbi alongle cherai bor-idet halabangso pini anta alanglitum aphan ethe chupudom dap haihe. Eviction ke helopik alamlo, alangli thurdangji damnangji pu alanglitum isi a-notice ta alanglitum issue haihe. Lapen ason athaksi dak Phelangpi along Kheroni along ke non lason a-issue ko-an a-case along ko-an alongle do kedo dak. Karbi alongle cherai bor-i varet. Komane PGR, VGR alongle puta kali. Hadak amethang longle patta kedovek abang putum alongle ta cherai bor-i ta pini arni ta. Komane dak Team Karbi Anglong khei longri kachinghonpo Karbi kachekrong atum pini arni ta labangso longle katharli aphan bang jok abang puta lapuson notice issue haihe, klem haihe lapuson. Lasi jongsi Team Karbi Anglong atum non jasemet pet la BJP kachari atum jongsi alanglitum sat la-an jongsi keklem kedamji jongsi aot adur ave, keklem kedamji jongsi aning hanghe pu alanglitum anghoi along inine dai kalite arpu along khei longri kelongpat kachinghon aphan khei aphan karjapon-i pu abang alanglitum mathathedet dai. Lapen rat aphan palu palo mangne. Lapen anpar abang ta non labangso eviction kedo along abang itum non dak judiciary labangso court kapadoji aphan abangke, CJM court kapadoji aphan ke labangso CJM court abangke non dak eviction keklem dam bor-idet. Labangso eviction ke along pre Karbi Anglong alongle an adang kethe, alongle apirthe adang pin abangsi nangcheraidetlo kente. Karbi atum ke itum non ke dak ke census ke dak katheklong ateng pen 1951 comparison pen jongsi itum lang nang pulote non itum ke 39% do. Almost 40% itum a-Karbi kedo. Karbi Anglong along ke longle adang masi adang along prek ta laso CJM court ponme kente pi apot dak Karbi atum ningkan kep kep ho kedotang adim thot kopi apotsi dak ke pon nai ente. Along prek ke terek un kente. CJM court non kim kelang, laso kekim ke longle phelang an adang kethe along prek pondet mene kente. Dak Diphu adung rai ta an alongle adang kethe saisi lang kente. Ta pini konatsi pon mang do. Amethang methang si bang rubber bagan no, fishery tong nane garden no kaching pharo pharo chiri si alanglitum selamdetlo kente. Hala dak klem longle khali kedo ta dak Karbi Karbak dak kethirtang ningkan kep krepho kedo bang biri bithung cho pame asomar somar kacharli pen bang thir pame atum ladak kedo nai kebi dam nai kenangsot lasi. Team Karbi Anglong jasemet pet la BJP pu kachari atum ke alanglitum ke Karbi ahotur lapen Karbi aphan kapivirji aphansi alangtum ke klemchot lapen alanglitum ke jongsi alanglitum la-an jongsi klem un-e pulo tangte alangtum Karbi pute chehok hedet nai. Alangtum ke Karbi Karbak aso, alangtum BJP aso kali, alangtum komane party aso kali, party ke pini do penap ave. Ta jasemet pet alanglitum ta kachini abang ke Karbi akhei jongsi nangkevirlo alangtum ke pak chibi thai bena. Bij Karbi Anglong jongsi nangvir choklo pulo tangte, Karbi Anglong jongsi nangvir choklo pulo tangte, BJP a-headquarter ha Delhi, Karbi Anglong along keklem a-Karbi atum do-an, Karbi Anglong along BJP keklem a-Karbi atum kedo-an atum ke Karbi Anglong ke nangvir choklo pu nangtum ke ha Delhi hadak nangjuino pu nang he nangchehang helo. Ladak Karbi Anglong along kedo-an a-Karbi atum ta BJP noi, akaprek a-party dak kethinei kejangnei ke alangtum ladaksi thinangpo. Lasi alanglitum non abangke isi ningduk meme isi manghui me abang alangli Karbi Karbak aso pu chetene-detsi bang aphan apathe. Karbi Karbak aso pu chetene-detsi alanglitum bang komane aphan apathe si methang khei janabong kachepasung, ke methang khei janabong kacheber, halaso abangke mo non phit ta lake Karbi Anglong phurkimo along tin un-e, lapen itum paprai un-e lapen non asonson rat Karbi Anglong arat, ipi Karbi Anglong labangso kachiru kasarlang, ipi Karbi Anglong labangso mekri Karbi Anglong arat kachiru kasarlang, halabangso kachiru kasarlang, halaso ahirjuno ke non Team Karbi Anglong kachari atum do-an alanglitum ke chiklo longpi chiklo longso lo nahok ta, laso ahirjuno ke prai un-e, laso hirjuno ke aphi kengkeng nahok tame duntoiji. Lasi laso along abang non jasemet pet Karbi Anglong non lang nang pulote sonsuri akisung dolo, sonsuri akisung theklong lapusonsi nangkisung abang ingdang bom sonsi theklonglo, lasi non ilitum jasemet pen inglong oso lapen Karbi pu kachingki kenangsot, kachinghon cheroi kenangsot itum epeng vet ning isivet dorapet pen khei isi hejan pon labangso Karbi Anglong ningkan pharo suri phit same itum labangso Serang along paman veri pen itum non ardi kipi nangji kenangsot. Lapen non jasemet pet la Team Karbi Anglong lapen BJP, jasemet pet la BJP pu aparty atum aphan ma itum kapangthek rat atum same la mek cherok tok pen kapangthek nangji kenangsot kali pulo tangte labangso Karbi Anglong ke mo non phit atum kengpak chibi athai avedeji. Non ta bangsi nangcheraidet, bangsi nangdongthip nangdongsit halapusonsi itum theklong. Lasi jasemet pinremlo, jongsi man me thekthe rere pulo tangte Team Karbi Anglong ta chari redet nangji. Lahelo. Tangte la Rongpangthir along ke don thomkep ra throk do. Laso angbong pen don kre-isi aphan, la don thomkep ra throk angbong pen penang an atum abangke amethang ahem alongle arit phelang do. La don kre-isi angbongsi longle phelang kave chot. Mate la, latum aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen longle phelang same ri pipo. Mate compensation ta pipo pu. Lapen laso aphuthak apot abang nanglitum ahin pen kopilo pu? Kali, jasemet pet ke lake kachepalamji aphan chot pusi neli puji. Athe kopi apot ma, neli la arju-iklo, arju-iklonglo, don kre-isi pen kipi don chiri nerkep. 8 bighas alongle kipi, don kre-isi aphan. Pulo pulo tangte la don kre-isi atum abang, don kre-isi atum chiri nerkep atum longle ko-an ano chetangpo kente. Halatum ko-an lo chetangpo ke longle adang kave kali, longle adang thepikpik kente. Inutnut a-EM, inutnut a-CEM si a 100 bighas atum cherai un, rubber bagan cheselam un atum, fishery cheselam un, garden cheselam un pulo tangte, alanglitum dak inutnut aphan latum chiri nerkep, chiri nerkep pi un-e ma latum. Lake kachepangsamji aphan chot. At lapen non jongsi latum lakh isi pidet pusitame, lakh isi hem kekim aphan pidet puvoiphit pusitame, ningkan kep krepho latum ladak hem rit nangcheboche. Abiri bithung chepa akoi bikron pen chenglo athengpi atheng pram latum kache-ilo ke halatum laso lakh isi pen atum chepapleng thek ma latum. Tame laso CJM court keklem man alanglitum pulo. Pini het jong halabangso Dorsing Ronghang MLA kehai neli ke MLA pu ingtungte athe kopi apot ma inut MLA a-or ason alam kaningje ta kali. Karbi atum akesung ke rat atum alamthe le arjuche pone alam rat aso kente. Pini jonghele arleng kethe chekrong, jonghele inut CEM, jonghele inut netum ini li inut MLA pule chekrong alangtum rat kachopathe chot inut rat aso chot atum ke. Rat ajoine si itum MLA pu chipulong chot kente. Rat kachotoi chot mati. Alanglitum mangan itum klem klempo, klemkledet klemkle. Eviction nangtum le nangthan kali itum klem, itum klempo pusi thak thurong. Lasi labangso don kre-isi aphan lakh isi isi atangka kipi pu hala ke neli ke akerap thepik pu pun-e, lake rat chari atum ron rat atum prungdut mat halaso abang lapuson kapanai-iji aphan pusi neli pu kangtung. Athe kopi apot ma labangso chiri nerkep ke lake nahok ta lele chethak chethak dorde. Lapen hala akaprek atum don do-an atum ta haladak ladak hem rit kachikim tang atum ta along prek longle phelang do pusi abang ta osomar osomar abang ta longle kedo dorde kethak dorde lo mane kente. La-an alongle asuri suri achiri kedo pen jongsi bangso jongsi nangcheraidet nangthidet thek pulo tangte la asap adim nangcheraidet ke kopilo kasiksak kedo kente. Lapen laso CJM ke along prek kimdam nolo pu ave, kimdam me. High Court pen le order vandet ba nahok pen order vandet puvoiphit pusitame, a High Court pen order kevan ke hala Kheroni along Sarthe Phangcho alongle ta, haladak ta ahokpet abang ke High Court pen order kedo tanglo stan pin non ante abang phlung tharli dam thekthek eviction hadak klem amek thek kente. Hala ke abang pakoi dam chot keklem tap chot hala ke. Lason athaksi High Court pen order pusitame dak Autonomous Council pen dak apot ladak ke ajakong kethenei ke Autonomous Council along dak kachari atum lahelo dak ajakong kethenei. Alanglitum jongsi kroi pen kroiklo kroikre pulo tangte bang dak nangthi bor-edi nangthi bor-iverji pu ke alang ke badu ta ajakong ave. The non abang ke ladak ta la council kachari pu atum ta kilusi bor kelong pu apot jo alanglitum ta nahok lapuson jakong chiri thip thekthedet kachini si keklem keklem apot jo halaso amat alanglitum abang ta thangta lapuson parpan lok lamthe isi chethak un-e the. Ke bang aphan patta ta ron varetlo, lang la lang longle, ilitum inglong aso atum dak Autonomous Council kopi ma ajakong ma hala abang ta itum chechinidetlo lapuson thaksi alanglitum kilu pen mat rat aphan chinghon-ik the, chelang ta chelang-ik the. Lason thaksi labangso don kre-isi aphan lakh isi isi tangka kipi, lapen anpar abang ta tiri nerkep kipi ke lake situation labangso tomon non rat along kiprungdut halabangso ke rat Karbi rat thurpak halabangso kapanai lapen kapangsamji aphansi halabang klemchot.